Enak rasanya. Kemana lagi dia kan bernama. Siapa saja Woi, Ceng Ucup. Sono, sono, Bang, sono, sono. Oh, jembatan, jembatan. No. Sono, Bang, sono. Iya. Nah, sana bisa noh. Hah? Tapi dibuka kali. Awas motor, mobil. Awas, pinggir. Nggak bisa, Bang. Ada, kecil. Sini, jembatan. Ada, kecil, jembatan. Jembatan. Woi, lah sini. Tang. Woi. Anak kecil tuh ya. Gua dulu. Tadi lagi sampai lu pintahin.